Ano ndi Panyasa Voice Box ndipo timanena mobwereza kuti ife pano sitimaona mbali, sitimasapota boma, sitimasapota otsutsa. Ife pano timampatsa Malawi aliyense mpata kuti alankhule mbali imene iyeyo akuona kuti yankomera. Ndiyo kamba nkhani imeneyo tabwera pano ndi mawu abambo Ken Msonda. Ken Msonda akuti ayi zonsezi mukuziona za Malawi atuye magalimoto MCP kumagendedwa anthu kumachita zionetsero ku nyumba ya malamulo. Akuti anthu amene wawa sanafike pokwiya. Akuti aliyense amene mumuona kuti akupanga zionetsero kuno kwathu ku Malawi amene watumidwa ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Akuti DPP akudziwa kuti 2025 kuno September chawo palibe chifukwa chake akumatuta anthu kumapatsa ndalama nkumakocha kuti ayi muzipita kunsewu muzikasokoneza zinthu kuti achakwera aone ngati president olephera. Kuonekutu kulankhula ka Ken Msonda pano Panyasa Voice Box ndicho nda Malawi mutuza maganizo in the comment section below kuti Ken Msonda wazimira kunenazi inuyo mukuzimva bwanji mutuza in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Comrades Maswera ndakumvani ndawerenga ndaona maposti anu amene mukuposta apa. Sinafuna nipange comment ndisange ndimafuna ndimalize. Ndikufuna ndikuuzeni izi. Ine ngati Honorable Ken Msonda. Zikuchitika munomo pakali panopo mkaona anthu apita munsewo, anthu agenda galimoto ya president, anthu kayapita ku parliament kugenda, si anthu okwiya ayi. Amalawi sanakwiye. Amenewo ndi anthu otumidwa ndi DPP. DPP kuzoti zisankhusinga wine 2025 September iluza. Ndi DPP akumatuta anthu cholinga afuna kugwesa boma ili. Mumve ine nali ku DPP. Nali ku DPP pafupi penipeni ndi APM. Zimene zikuchitika ndikuuzani zimene ife timapangana ku DPP. Amalawi sanakwiye, anthu sanakwiye, anthu mukaona osuo kwiya ndi anthu otumidwa. Akutumidwa ndi DPP akupasidwa ndalama. DPP akuzoti chisankho September sawina aluza. Ine ndanali pafupi ndi APM ineyo. Ine ndinali pafupi ndi APM ineyo. Zimenezi ndi zimene timauza na ku DPP. Sono mkamati Amalawi akwiya, Amalawi sanakwiye. Amalawi amene anakwiya nda amene 2019-2020 anachosa DPP. Awa akutumidwa akupasidwa ndalama chifukwa ndibwereze. DPP akuzoa kuti zisankho 2025 September sangawine ndi akufuna kugwesa boma. Mkona maona a president athu achakwera alichete. Mkona maona akapanga provoku akagendwa polisi, apolisi sakubwezera. Chifukwa chimene akufuna DPP afuna polisi aphe munthu. Afuna apange react. Kena kwanene kuti dziko ili la yakamoto. Ayi. Mumvesere ayi. Amalawi sanakwiye. Chifukwa Amalawi akuzoti mavuto tinawo kunoko. Kunjaso mavuto aliko. Ife timayenda atu. Ku South Africa Amalawi akuvutika. Ku Zambia Amalawi akuvutika. Ku Mozambique Amalawi akuvutika. Ife tindana ena, ife tindana ku UK, tindana ku America, tindana ku China. Akuitaonera adati tizibwera ku muziko. Ziko lonse lapansi anthu akuvutika. Ndi wina sakunamize ndo yayi. Malawi muno tikuvutika. Chifukwa simumayenda inuyo. Mukudandaula simumayenda. Pano kuli konse anthu akuvutika. Ku America tindana ino ku America. Akuitaonera adati tizibwera ku muzi. So musanamizidwe kuti Amalawi akuvutika. Ayi. Musanamizidwe kuti Amalawi akwiya. Ayi. Akupanga zipolowe si anthu okwiya. Ndi anthu otumidwa ndi DPP. Chifukwa DPP ndibwereze kachitatu. Ikuziwa kuti zisankho sawina 2016 na 2025 pa 16 September sawina. Izo ndakuchidziwa. Akuziwa kuti APM sayima. Ine menali APM ja angapange kampeni kuchokera kuchitipa mpaka na ukaloka. Mufuna kupha munthu chani? Mufuna kupha munthu chani? Zimene za DPP akudziwa. Nde akufuna dala kuti apolisi aombere anthu. Akufuna dala kuti china chake to provoke situation. Ndikuzani ndi Honorable Kenneth Chitatata Msonda mwana wenu wa APM. Ziko mkwambiri. Ndati ndikumasuleni. Mungu ta Amalawi akwiya, Amalawi awasuo kwiya ndo tumidwa ndi DPP opasidwa ndalama. Ziko. I hope mwandiva bwino eti. Ziko.